Srangsal hor diboro samung sitra tangnairokni yago soksawi rwjakkha khungsa Bolero malkhung. Koktwma mankheno srangsal hor diboro patimung thaio thangwi sogwikha Bagma outpost ni police. Patimung Bagma outpost ni Koroimura Muslim Para amchaio. Haino hai chongmarini swkang nukjakkha Koroimura Muslim Para amchaio samung sitra tangnairokni yago soksawi rwjakmani khungsa Bolero malkhung. Koktwmao sai mankha, salbrumni hai khe srangsalo Muslim Para amchaini Toru Miya horni mai twi chabai thuwi tongmani jora, hor kuthugo malkhungo hor nangmani ter manwi chirik mokro wnglaikha amchaini lukurok. Logi logino koktwma horjakkha fire service ni adongrokno, phiyaba fire service ni kebo khoroksa adong thangwi sogwiyani koktwma. Amchaini lukurokni chaitongmung baino yaphao phaikha horjwlai. Phiyaba khamwi thangbaikha malkhung bisingni jotto manwi khunwi. Koktwma mankheno hor kuthugo patimung thaio thang sogwikha Bagma outpost ni OC Roton Robi Das ni twidulmung bai kwbangkhuk police adongrok. আমরা সবাই খেয়ে টেয়ে ঘরে শুইছি যার যেমন। এরপরে ঘুমাইছি রাত 1টা, 1:30টা বাজবো, এমন টাইমে আইয়া মানে গাড়ির ভিতরে কে জানি আগুন লাগাই দিছে, কইতে পারি না। আমার ভাইজি একটা পড়তে আছে, পড়াতে কয়, "বাবু, বাবু, আগুন", মানে জানালা দিয়ে দেখছে। দেখে কনে বাড়িছে, বাড়িয়ে কে বা কারা করছে, হ্যাঁ, লোক তো আর দেখছে না, না দেখে এরপরে এই আগুন নিভাইবো কেমনে, ফায়ার সার্ভিস খবর কইছে, কিন্তু ফায়ার সার্ভিস আইছে না, ফায়ার সার্ভিস আইয়া বিশ্রামগঞ্জ দিকে গেছে গা। আর দুইটা মোটর লাগাইয়া, আবিলা তার বাড়িতে একটা, আমার ভাইয়ের বাড়িতে একটা, দুইটা মোটর লাগাইয়া, তারপর নিবাইছে, বালু টালু দিয়ে অনেক কষ্টে আমরা নিবাইছি। আমরা আশেপাশের লোক সব আইছে দৌড়া, শুনিয়া, আইয়া তো এই আগুন নিবাইছি। কোন জায়গা এটা? এটা বাগমা করাইমুড়া। মুসলিম পাড়া। মুসলিম পাড়া। বাগমা করাইমুড়া মুসলিম পাড়া এই ঘটনাটা ঘটছে কালকে রাতে। আপনার কি মনে হইতাছে এই আগুনটার পেছনে? ও না, আমরা তো কেউ দেখছি না, যে হোক লাগাইছে, এখন কে বা কারা করছে ঘটনা তো আমরা দেখছি না। দেখে আর তো মানুষে চুর করতে পারে না, দেখে কেমনে কি কমু? আমরা তো আইছি, আশেপাশে আমরা দৌড়াদৌড়ি করে আইয়া তো আর কেউ দেখছি না। কে কে আইছিল? আমরা আইছি, অনেক আইছি, আমরা এদিকে তো অনেক আইছি, রশিদ মিয়ার বাড়িতে আইছে, আমরা বাড়িতে আইছি, আবুল হোসেনের বাড়িতে আইছে। Yang tei khaksa phaising sangrung sal phungni simi nukjakkha patimung thaio thangwi naimani logi logi samung sitra tangnairokno dakti dakti naitugwi kwrak buj thumjaknani samung tisamani dal bidal thungkwrwng bodolni ojamarok. Bureau Report, Chini Khorang.